Selamat malam. Shalom. Pada malam hari ini, Jumat, 12 Februari 2021, kita akan memanjalkan Alkitab Penjemaatan dari Alkitab dalam bahasa Manado yang terambil dari Matius 21 ayat 1 sampe 46 dan Matius 22 ayat 1 sampe 46 juga. Tapi sebelum kita membacakan Alkitab ini, kita minta tuntunan dari Roh Kudus. Mari kita berdoa. Bapa yang ada di Kerajaan Sorga, pada malam hari ini, hamba minta syukur dan terima kasih bahwa Tuhan telah menjaga kami dari pagi sampe malam hari ini, tidak kurang suatu apa pun. Terima kasih atas berkat-Mu yang Engkau berikan pada hari ini. Tuhan Yesus, pada malam hari ini akan kami membacakan sedikit dari firman-Mu dalam penjemaatan Perjanjian Baru Alkitab dalam bahasa Manado. Layakkan kami, berkati kami, supaya kami dapat mengerti isi dari firman-Mu ini. Haleluya. Amin. Matius 21 ayat 1 sampe 46 terdiri dari enam perikop. Perikop pertama, orang banya sambut deng puji pa Yesus waktu Dia maso ka Yerusalem. Waktu Yesus deng Dia pe murit-murit so dekat di Yerusalem, dorang sampe di kampung Betfage, tu ada di Bukit Zaitun. Kong di situ Yesus suru pa Dia pe dua murit, Dia bilang pa dorang, "Pigi jo ngoni ka kampung di muka sana. Waktu ngoni maso di situ, ngoni mo iko dapa lia satu ekor keledai betina tu da se ika deng de pe anak ada di dekat pa dia. Ngoni buka jo tu dua keledai itu pe tali trus bawa pa Kita. Kong kalu ada orang batanya pa ngoni, 'Kiapa ngoni beking bagitu?' Ngoni bilang pa dia bagini, 'Tuhan perlu tu keledai, nanti Dia mo iko se bale ulang.'" Samua itu jadi supaya gnap apa tu Tuhan da bilang dulu pa Dia pe nabi. Dia bilang, "Bilang jo pa tu orang-orang di Yerusalem, tu ja bilang lei Sion bagini, 'Co lia, ngoni pe Raja datang pa ngoni, Dia nyanda sombong. Dia cuma da nae satu ekor keledai, tu keledai pe anak yang masi muda.'" Abis itu, tu dua murit itu pigi kong dorang beking sama deng tu Yesus da bilang pa dorang. Dorang bawa tu keledai betina sama-sama deng de pe anak pa Yesus. Kong dorang se alas tu dong pe juba di atas keledai. Trus Yesus dudu di situ. Waktu Yesus lewat, pe banya orang yang da se alas tu dorang pe juba di jalang, ada lei yang pi potong cabang-cabang kacili yang badaong ijo kong se ambor di jalang tu Yesus mo lewat akang. Kong ada orang yang bajalang di muka pa Yesus, deng ada lei yang baiko di blakang pa Dia. Dorang sama-sama puji pa Dia deng suara kuat. Hosana! Puji jo pa Dia tu Raja Daud pe keturunan. Puji jo pa Dia yang ada datang dalam nama Tuhan. Hosana! Puji jo pa Dia yang ada di tampa mahatinggi. Waktu Yesus maso ka kota Yerusalem, sluru kota itu jadi hebo. Kong orang-orang di situ baku tanya, "Sapa kang tu orang itu?" Tu orang banya itu manyao, "Dia itu Yesus, tu nabi dari Nazaret di daera Galilea." Berikut, Yesus user orang-orang di kintal ruma ibada pusat. Kong Yesus maso ka kintal ruma ibada pusat. Di situ Dia user samua orang yang da bajual deng da babli. Dia lei kase bobale tu meja-meja dari orang-orang yang da tukar doi deng tu bangku-bangku dari tukang bajual burung pombo. Kong Yesus bilang pa dorang, "Di Kitab Suci ada tatulis bagini, 'Kita pe ruma orang mo bilang tampa basombayang, mar ngoni so beking jadi tampa batipu orang.'" Abis itu tu orang-orang buta deng orang-orang kento pigi ka kintal di kompleks ruma ibada pusat for datang pa Yesus. Kong Dia kase bae pa dorang. Mar tu imam-imam kepala deng ahli-ahli Taurat mara da lia Yesus se bae tu orang-orang itu. Deng dorang lei mara da dengar anak-anak yang ada di kintal kompleks ruma ibada pusat da babilang deng suara kuat, "Hosana! Puji pa Raja Daud pe keturunan ini!" Kong dorang babilang pa Yesus, "Ngana da dengar apa itu anak-anak itu da se bataria?" Yesus manyao pa dorang, "Iyo, Kita da dengar. Pasti ngoni so perna baca tu da tatulis di Kitab Suci bagini, 'Tuhan so kase ajar pa anak-anak kacili deng tu bayi-bayi for puji pa Dia.'" Abis itu, Yesus kase tinggal pa dorang. Dia pigi kaluar Yerusalem, kong sampe di kampung Betania, kong Dia bermalam di situ. Berikut, Yesus se tau supaya jang ragu-ragu percaya pa Tuhan. De pe eso pagi, Yesus deng Dia pe murit-murit da babale ka Yerusalem. Di tenga jalang, Yesus rasa lapar. Kong Dia dapa lia ada pohong ara di pinggir jalang. Dia pi badekat ka pohong itu mo cari de pe bua. Mar Dia nyanda dapa apa-apa di situ, kecuali daong-daong. So itu Dia bilang pa tu pohong ara, "Ngana so nyanda mo babua lei sampe slama-lamanya." Kong waktu itu jo tu pohong ara itu iko kring. Waktu Yesus pe murit-murit lia itu, dorang taheran-heran kong batanya, "Bagimana kong itu pohong ara itu kong kring?" Kong Yesus manyao pa dorang, "Kita bilang pa ngoni, kalu ngoni percaya pa Tuhan deng nyanda ragu-ragu, ngoni bukan cuma mampu beking apa tu Kita da beking pa tu pohong ara itu. Malatre, ngoni bole mo prenta pa tu gunung itu ini, taangka jo kong talempar ka dalam laut, itu pasti mo jadi. Kalu ngoni basombayang minta pa Tuhan, ngoni mo trima itu ngoni da minta itu asal ngoni percaya." Berikut, orang batanya pa Yesus tentang Dia pe kuasa. Waktu itu, Yesus maso ka kintal di ruma ibada pusat, kong mulai mangajar pa orang-orang di sana. Samantara Yesus mangajar, datang pa Dia tu imam-imam kapala deng tua-tua Yahudi. Kong dorang batanya, "Kalamaring Bapa da user orang-orang dari sini. Bapa da dapa kuasa dari mana sampe Bapa bole beking samua itu? Kong sapa so yang da kase tu kuasa itu pa Bapa?" Yesus manyao pa dorang, "Kita lei mo batanya pa ngoni. Kalu ngoni jawab itu tu Kita da tanya, Kita mo jawab lei tu ngoni da tanya pa Kita tentang sapa tu da kase kuasa pa Kita for user tu orang-orang itu. Kita mo tanya bagini, menurut ngoni, itu Yohanes Pembaptis dapa kuasa dari mana for babaptis? Dari Tuhan ato dari manusia?" Kong tu imam-imam kapala deng tua-tua Yahudi baku bilang, "Kalu torang bilang pa dia, Tuhan yang da kase kuasa pa Yohanes, pasti dia mo bilang bagini pa torang, 'Kalu bagitu, kiapa ngoni nyanda percaya pa Yohanes?' Mar kalu torang bilang, 'Manusia yang da kase kuasa,' pasti tu orang banya ini mo bakacau, lantaran dorang anggap tu Yohanes itu nabi." Jadi dorang bilang pa Yesus, "Torang nintau tu Yohanes da dapa kuasa dari mana." Kong Yesus bilang pa dorang, "No, kalu bagitu, Kita lei nyanda mo bilang pa ngoni, sapa tu da kase kuasa pa Kita for beking itu." Berikut, orang yang beking tu Tuhan da suru, so dia tu Tuhan pe orang. Yesus batanya pa tu pemimpin-pemimpin agama Yahudi, "Kalu menurut ngoni, bagaimana tentang tu prumpamaan ini? Ada tu satu bapa yang punya dua anak laki-laki. Satu hari, dia pigi pa de pe anak yang tua, kong babilang bagini, 'Ni hari, ngana pigi jo bakarja di kobong anggor.' Tu anak itu manyao, 'Kita nimau, Papa.' Mar abis itu, tu anak itu iko bruba pikiran. Kong dia da pigi bakarja di kobong anggor. Abis itu, tu bapa pigi pa de pe anak bungsu, kong bilang lei, 'Ni hari, ngana pigi jo bakarja di kobong anggor.' Tu anak bungsu itu manyao, 'Iyo, Papa.' Mar dia nyanda jo pigi bakarja di kobong anggor. Jadi menurut ngoni, sapa dari tu dua anak yang da beking tu dorang pe papa pe mau?" Dorang manyao, "Tu anak yang tua." Kong Yesus bilang pa dorang, "Kita bilang pa ngoni, tu petugas-petugas pajak deng tu parampuang-parampuang nakal, dorang itu mo jadi orang-orang dari Tuhan Allah yang berkuasa sebagai Raja lebe dulu dari ngoni. Soalnya, waktu Yohanes Pembaptis datang pa ngoni, dia da kase tunjung bagimana tu cara hidop ja beking tu butul di muka pa Tuhan. Kong ngoni nyanda percaya pa dia. Mar tu petugas-petugas pajak deng tu parampuang-parampuang nakal, dorang itu percaya pa Yohanes. Kong biar lei ngoni da lia dorang itu percaya, ngoni pe pikiran nyanda bruba. Ngoni tetap nyanda percaya deng itu dia da bilang. Perikop terakhir, orang yang ja beking Tuhan pe prenta mo dapa tu hak for jadi Tuhan pe orang-orang. Yesus bilang lei, "Co ngoni dengar ni prumpamaan laeng. Ada tu satu tuang tana da buka kobong anggor, kong dia beking pagar kase ron tu kobong itu. Dia gale lobang for beking bak tu tampa maso, tampa mo peras akang anggor. Dia lei beking sabua for tu orang yang mo bajaga kobong. Klar samua itu, dia baku ato deng tu orang-orang yang ja bakarja kobong. Abis itu, dia pigi ka daera laeng. Serta so de pe oras bapete anggor, dia suru de pe budak-budak for pigi pa tu orang-orang yang da bakarja di kobong anggor itu for ambe tu de pe bagian. Mar dorang cuma da tangka tu de pe budak-budak itu. Dorang pukul tu satu budak, dorang bunung tu budak laeng. Trus tu laeng lei dorang lempar deng batu. Abis itu, yang punya kobong suru lei de pe budak-budak laeng for pigi pa dorang. Ini kali komang, dia da suru lebe banya budak dari tu pertama. Mar tu orang-orang karja da beking pa tu budak-budak itu sama deng tu dorang da beking pa tu budak-budak pertama. De pe laste, yang punya kobong suru de pe anak laki-laki pigi pa tu orang-orang karja itu. Kong dia bilang, "Tantu katu, kalu kita suru pigi tu kita pe anak, pasti dorang mo hormat." Mar waktu itu orang-orang karja lia tu yang punya kobong pe anak itu, dorang baku skongkol, "Napa dia tu nanti mo dapa warisan kobong ini? So itu, lebe bae torang bunung jo pa dia, supaya tu de pe warisan kobong ini mo jadi torang punya." Jadi dorang tangka tu anak itu, trus dorang kase lego pa dia kaluar dari tu kobong anggor itu kong bunung pa dia. Kong Yesus batanya pa dorang, "Menurut ngoni, kalu tu tuang kobong datang, dia mo beking apa pa tu orang-orang karja itu?" Dorang manyao pa Yesus, "Dia pasti mo bunung tu orang-orang karja yang jaha itu. Abis itu, dia mo kase sewa pa itu orang-orang karja laeng yang suka kase bagian dari tu hasil kobong itu pa dia kalu nanti so de pe oras bapete. Kong Yesus bilang pa dorang, "Ngoni tantu so baca di Kitab Suci yang ada tatulis bagini, 'Batu yang tukang-tukang bangunan da buang, batu itu so jadi batu fondasi yang paling penting. Tuhan tu da beking itu, kong torang lia yang Dia da beking itu luar biasa.'" Yesus bilang lei pa dorang, "So lantaran itu, Kita bilang lei pa ngoni, Tuhan mo cabu tu ngoni pe hak for jadi orang-orang dari Tuhan Allah yang berkuasa sbagai Raja. Dia mo kase tu hak itu pa orang laeng, lebe khusus pa orang-orang yang suka mo beking tu Dia pe mau. Kong dorang itu sama deng pohong yang kase hasil bua yang bagus. Sapa yang jatung di atas tu batu itu, yang jatung di atas batu itu, dia mo ancor. Sapa yang da tatindis akang deng tu batu itu, dia mo ancor-ancor. Bagitu lei deng ngoni yang nyanda trima pa Kita." Waktu tu imam-imam kepala deng orang-orang dari golongan Farisi dengar tu perumpamaan-perumpamaan yang Yesus da bilang itu, dorang jadi mangarti kalu Yesus pe maksud deng tu orang-orang karja di perumpamaan itu dorang. So itu dorang brusaha mo tangka pa Dia, mar dorang tako pa orang banya lantaran tu orang banya itu anggap Yesus nabi. Tu orang yang ja kase tu Tuhan Allah pe pesan. Demikianlah pembacaan Alkitab, Matius 21 ayat 1 sampe 46. Pasal berikutnya akan dibacakan oleh Ibu Okta Bara. Shalom, damai di hati. Saya akan membacakan penjumatan Alkitab dalam bahasa Manado yang terdapat pada Injil Matius 22 ayat 1 sampai 46, dengan perikop pertama, Tuhan pangge samua orang iko, mar ada yang nyanda suka iko. Ayat 1. Kong Yesus kase tau lei pa perumpamaan pa dorang. Yesus bilang, "Tuhan Allah berkuasa sbagai Raja sama deng ini. Ada tu satu raja yang beking pesta kaweng for de pe anak laki-laki. Waktu tu pesta so mo mulai, dia suru de pe budak-budak for pangge tu orang-orang yang dia so undang supaya datang jo ka pesta kaweng itu. Mar tu orang-orang itu nimau mo datang. So itu, tu raja suru lei tu de pe budak-budak laeng bagini, 'Pigi jo kong bilang pa tu orang-orang yang kita da undang, kalu tu pesta for kita pe anak-anak mo kaweng so siap. Tu kita pe sapi-sapi laki-laki deng sapi muda yang gumu so potong kong so mo masa. Jadi, samua so tasadia. So itu datang jo ka pesta kaweng ini.' Mar tu orang-orang yang da dapa undang itu, dorang nyanda farduli akang tu undangan itu. Dorang itu ada yang da pigi ka kobong, kong tu laeng da pigi urus tu dong pe urusan. Malatare tu laeng da batangka pa budak-budak itu, trus dorang siksa kong bunu tu budak-budak itu. Pe dengar apa tu da jadi, raja jadi mara skali. Kong dia suru tu de pe Tentara-tentara pigi jo ka sana for bunu tu orang-orang yang da babunung tu de pe budak-budak, deng lei suru pa bakar tu orang-orang itu pe kota. Abis itu, raja bilang pa dia pe budak-budak laeng bagini, 'Pesta kaweng so siap, mar tu orang-orang yang kita da undang nyanda pantas mo iko kita pe pesta. So itu ngoni pigi jo ka jalang-jalang, kong undang jo sapa-sapa yang ngoni da baku dapa akang di sana, supaya dorang datang for iko tu pesta kaweng ini.' Pe dengar itu, tu budak-budak pigi ka jalang-jalang kong kase kumpul samua orang yang dorang da baku dapa akang di sana. Biar itu orang jaha ato orang bae-bae, dorang undang tu banya orang sampe tu ruangan pesta kaweng jadi punung deng tamu-tamu. Mar waktu tu raja maso ka ruang pesta for lia-lia tu tamu-tamu tu, dia lia ada satu tamu yang nyanda pake baju pesta. Kong raja batanya pa tu tamu itu, "Hei tamang, bagaimana ngana da maso kamari kong nyanda da pake baju pesta?" Mar tu orang itu cuma da badiam. Trus tu raja itu babilang pa de pe orang-orang karja bagini, "Ngoni ika tu orang itu pe laki deng tangan kong lego pa dia kaluar dari tampa yang gelap. Di sana mo dapa dengar orang mo manangis deng dong pe gigi tabaku goso kong babunyi lantaran pe menderita skali." Kong Yesus bilang lei, "Banyak orang yang Tuhan da pangge, mar cuma sadiki yang tapili." Perikop selanjutnya, orang Farisi berusaha jebak pa Yesus. Ayatnya yang ke-15. Abis itu, orang-orang dari golongan Farisi pigi dari situ kong baku skongkol for jebak pa Yesus dengan pertanyaan. Kong tu orang-orang dari golongan Farisi itu suru pa dorang pe murit-murit deng brapa orang yang ja iko pa Raja Herodes pigi for jebak pa Yesus dengan pertanyaan, "Tuhan," orang-orang itu batanya pa Yesus, "Guru, torang tau kalu Guru itu orang jujur. Deng trang-trang Guru kase ajar tu cara yang butul for iko Tuhan Allah. Guru nyanda pandang muka lantaran Guru nyanda ja pili-pili orang. So itu Guru, tolong kase tau akang pa torang. Menurut Guru, kalu iko torang pe atoran agama, bole ato nyanda torang babayar pajak pa raja yang paling tinggi kerajaan Romawi?" Mar Yesus tau dorang pe maksud jahat, kong Dia bilang pa dorang, "Hei orang-orang munafik, kiapa ngoni mo jebak pa Kita? So kase tunjung satu doi perak pa Kita, tu ngoni ja pake for babayar pajak." Kong dorang bawa akang pa Dia satu doi perak. Yesus trus batanya pa dorang, "Sapa pe gambar deng nama ini?" Dorang manyao, "Itu gambar dengan nama dari raja yang paling tinggi di kerajaan Romawi." Kong Yesus bilang pa dorang, "No, kalu bagitu, kase jo pa raja yang paling tinggi di kerajaan Romawi apa tu ngoni musti kase pa dia. Kong kase jo pa Tuhan Allah apa tu ngoni musti kase pa Tuhan Allah." Pe dengar itu, dorang taheran-heran, kong dorang pigi kase tinggal pa Dia. Perikop berikut, orang yang mati mo hidop ulang. Ayatnya yang ke-23. Hari itu jo, berapa orang dari golongan Saduki datang pa Yesus. Tu golongan itu nyanda percaya kalu orang-orang so mati mo hidop ulang. Dorang batanya pa Yesus, "Guru, dulu Nabi Musa da kase tau kalu satu laki-laki yang so kaweng kong mati mar nyanda dapa anak, de pe kaka ato de pe laki-laki musti kaweng deng tu laki-laki tu pe bini, supaya de pe kaka ato ade itu kase akang keturunan for dia. No skarang bagini, umpama ada tuju kaka ade laki-laki di antara pa torang. Tu paling tua kaweng mar nyanda lama dia mati, kong dia ini nyanda dapa anak. Kong tu kadua kaweng deng tu parampuang itu. Dia lei mati kong nyanda dapa anak. Trus hal yang sama itu jadi pa yang ketiga sampai yang ketuju. De pe laste, abis dorang ketuju laki-laki itu mati, tu parampuang itu lei mati. No, kalu so hari kiamat, waktu Tuhan se hidop ulang samua orang, sapa dari ketuju kaka ade itu yang mo jadi tu parampuang itu pe laki? Soalnya dorang samua da kaweng deng dia." Yesus manyao pa dorang, "Ngoni ini so sala skali. Soalnya ngoni nyanda mangarti tu Kitab Suci deng ngoni lei nintau tu Tuhan Allah pe kuasa. Soalnya nanti waktu Tuhan so kase hidup orang samua orang yang mati, tu laki-laki deng lei tu parampuang so nyanda mo kaweng deng so nyanda mo kase kaweng, mar samua mo hidop sama deng malaikat-malaikat di sorga. Kong tentang orang mati yang mo hidop ulang, ngoni tantu so baca pa tu Tuhan Allah da bilang dulu pa torang pe nene moyang. Dia da bilang bagini, 'Kita ini Tuhan Allah, Tuhan tu Abraham, Ishak, deng Yakub ja semba.' Waktu itu, tu Abraham, Ishak, deng Yakub so mati, mar da hidop ulang deng Tuhan Allah. Jadi Tuhan Allah itu bukan orang yang mati pe Tuhan, mar orang yang hidop pe Tuhan." Waktu tu orang banya da dengar tu Yesus da bilang, dorang taheran-heran lantaran suka skali deng Dia pe ajaran. Perikop berikut, Tuhan atoran yang paling penting. Tu atoran yang paling penting. Ayatnya yang ke-34. Waktu itu, tu orang-orang dari golongan Farisi dapa dengar tu Yesus pe jawaban yang luar biasa. Yesus pe jawaban itu beking sampe tu orang-orang jadi golongan Saduki nyanda tabilang apa-apa. So itu, tu orang-orang Farisi bakumpul. Kong satu dari pa dorang, dia itu ahli hukum Taurat. Dia coba jebak pa Yesus dengan pertanyaan bagini, "Guru, atoran mana tu paling penting dari atoran tu atoran-atoran yang ada di kitab Taurat?" Yesus bilang pa dia, "Ngoni musti butul-butul sayang pa Tuhan Allah yang ngoni ja semba. Ngoni nimbole badua hati, ngoni sayang jo pa Dia deng samua yang ada pa ngoni pe diri, deng lei sayang jo pa Dia deng cara slalu pikir apa tu bole mo beking sanang pa Dia. Itu no tu atoran yang penting deng yang pertama. Kong tu atoran yang kedua tu sama deng itu, ngoni sayang jo pa orang laeng sama deng ngoni sayang pa ngoni pe diri sandiri. Dua atoran ini no tu jadi dasar dari samua atoran yang ada di kitab Taurat deng nabi-nabi pe ajaran." Perikop yang terakhir, Kristus itu memang Raja Daud pe keturunan deng lei Raja Daud pe Tuhan. Ayat ke-41. Waktu tu orang-orang dari golongan Farisi masuk, da bakumpul di situ, Yesus batanya pa dorang, "Co ngoni bilang pa Kita, apa ngoni pe pendapat tentang Kristus? Dari sapa pe keturunan Dia?" Kong dorang manyao pa Dia, "Dia itu Raja Daud pe keturunan." Kong Yesus batanya lei pa dorang, "No, kalu bagitu, kiapa dulu waktu Roh Kudus da kuasai pa Raja Daud, Raja Daud sandiri da bilang kalu Kristus itu dia pe Tuhan? Waktu itu dia da bilang bagini, 'Tuhan Allah da bilang pa kita pe Tuhan bagini, Dudu jo di tampa terhormat di sebla kanan pa Kita, sampe Ngana pe musu-musu Kita taru di bawa Ngana pe kaki.' Jadi, kalu Raja Daud da bilang Kristus itu dia pe Tuhan, no, bagaimana lei torang mo bilang kalu Kristus itu Raja Daud pe keturunan?" Dari samua orang yang ada di situ, nyanda ada yang dapa manyao apa-apa pa Yesus. Kong dari tu waktu itu jo, nyanda ada orang yang brani batanya pa Dia. Demikian jauh pembacaan kita pada malam hari ini. Tuhan memberkati kita semua. Amin. Sering ku tak mengerti jalan-jalan-Mu, Tuhan, bagai di belantara yang kelam. Tanpa seribu tanya, namun tetap percaya, jejak-Mu, Tuhan, sungguh sempurna. Sering ku tak mengerti jalan-jalan.